Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu tiyeni tilowe kunja kwa vuratu pakati pa America and Iran. Akuluakulu sikuli bwino kunjaku ndithu kwachema. Kwavuta kunjaku kwavuta. Nkhani zake ndi za mabomba aja opyaja pa dziko lonse lapansi. Anyway, nkhani ikuli bwanji tini tiyambire poterepa. Mukudziwa kuti nthawi zina zake usuperpower wa America umaona nkhope. Usuperpower wa America umaona nkhope. Sumaona chilungamo cha zinthu yayi, koma umaona nkhope kuti awo tikudziwana nawo, awo titete ndi mmene akumachitira. Pompano a Trump anazayankhula kwauza a Russia kunena kuti zinu mupanga zonse zinandisangalatsa after Russia itaponya mabomba ku Ukraine ndi kupha anthu angapo. Trump anangoyankhula kuti zimene zonse zinandisangalatsa kuonesa kukhudzidwa, komanso kuonesa kunyasidwa, komanso kuonesa kuja kunena kuti sangapange kanthu koma wanyasidwa. No? Pa anthu awiri amene wina atha kupanga chinthu iwe ndikunthira mbama, ndipo pali wina atha kupanga chinthu iwe osanthira mbama koma kungoyankhula. I think that's Russia takupanga chinthu America kungoti zimene sizindisangalatsa, zimene sizabwino makuti kuthira bati pompacha. Okay, Trump bwanji sanaonetse mkwiyo omwewo, sanaonetse kudzudzula kumweko kuidzudzula Israel, sakuonesa zimenezo bwanji poidzula Israel zimene akuchita ku Gaza, kuphwanya kuononga nthu chipatala cha nthunthu. Nde imene imachitira kuti selective outrage. Mkwiyo uchita kusankha kuti awa ndakwire, awa atere, awa ndisatere. Ndi zinthu zake ndi zopepera kwambiri pa dziko lapansi pano chilungamo palibe. Right? Chabwino. Nkhani imeneyo tiyike pambali. Sono nkhani ili apa ndikhuza ndi America ndi Iran. Mukudziwa kale kuti iwowa ndi mphamvu zawo zakudza superpowerzo amachita kunena kuti inu mutokhala ndi nuclear, inu ayi. Right? Chabwino. Ndiyeno nuclear kuti ipangidwe singachitike pokhapokha pachitike papezeke zopangira nuclear zimachita kuti uranium ndi amene amapangitsa kuti papezeke ndithu nuclear. Kupanda uranium ndoti nuclear palibe. Chabwino. Ndiyeno poyamba anawuzana kuti awawawa asapange, right? Asapange nuclear. Iraniwa asapange, asakhale nayo ayi. Koma poyambira penipeni anagwirizana kuti mutokhala nayo. Mutokhala nayo komano madziwa A, B, C, D. Mene amagwirizana na manu agewa. Nuclear deal imene. Ndiyeno zinapeza kuti inazakhansulidwaso. Kenako afterwards awaletsa kuti iniyo simungakhale nayo mbatata. Inangoti chabwino tamva. Then zinapeza kuona kuti Iranija imangosonkhanitsa uranium. Ndipo yambirira pali bungwe limene limayang'anira za mabomba zimene zizi. Imachedwa International Atomic Agency. Nde linapatsa nthawi imeneyoyo limadziwa mulingo wina kuti ndekuti Irani ili ndi uranium osati nuclear yayi, koma uranium opanga nuclear uja kuti ali motere, mulingo motere. Kenako padusa nthawi zopeza kuti panopa Iranija
iyi ndi 60% yasonkhanitsa uranium wambiri kwambiri woti atha kupanga mabomba okwana 6 a nuclear, atha kupanga mabomba okwana 6 komanso atha kupanga mu 2 weeks nuclear zimene zapereka mantha. Komano Iran sikupanga provoke dziko lililonse, sikupereka chiopsezo kudziko lililonse, koma America ikuti chiopsezo ndichonena kuti iwo ali ndi uranium wambiri. Chabwino Iran yankha kuti Iran yankha kuona kuti pajatu pa malamulo a international law amanena kuti tisapange bomba la nyukiliya, koma kukhala ndi uranium yo nzololedwa. Nde ifeyo sitikuzotola kusayana, ife tili ndi uranium yo, ifeyo tili ndi uranium yo, komano nyukiliya tilibe. Ndiri kudaba kuti mupanga mavuvu bwanji. Komano information imeneyi Iran kuyankha kwake rumene kweti amene akupereka ndi Netanyahu, ndi amene apereka kuchine kucha ku IAEA kucha ku International Atomic Agency, kabungwe kamene kamayang'anira za nuclears za mabomba. Moti UN yapanga set tsiku ngati pa 9 July kuti akufuna apereke chigamulo makamaka ma sanctions amachani, afuna amulike bwinobwino, apereka chigamulo kuti chifukwa chani Iran sinawauze kuti aliso ndi uranium wambiri choncho. Ndifo yani Iran sinanene kuti ali ndi uranium wambiri choncho. Ananena koma sananene mmene sanali mmene analilimo. Panopa wachuluka kwambiri. Ndakonena kuti anthu amene wawa ndi chiopsezonso kuti akhale ndi uranium wambiri choncho. Pamene Iran ananena kuti chikhala chiopsezo bwanji. Mesa inoyo munaloleza malamulo international law kuona kuti tikhala ndi uranium mucha wambiri, koma zidazi ayi. Ndiyebe Russia ndi China zikuyima nganganga ndi Iran zikuti ife tikhala limodzi ndi Iran chifukwa kuti Iran sinalakwitse. Mukudziwa kale anthu atatu amene wawa amabakirana amayikirana kumbuyo. Ndiyebe akonanso kuti sitingaloleso kuti alandire ma sanctions. Iran ilandire ma sanctions ena kuchoka ku United Nations, right? Pa UN level ma sanctions ali nawo over 40 chakuti komanso chakuti over 40 years, komano ali ma sanctions ambiri wopya. Iran mafuta ano simungagulitse kunja, simungapanga business ndi kwina kuti kose. Ma sanctions amaoneka choncho, ma sanctions amakhala opya kwambiri. Chaboti kwa anthu amene anazimira kale pa ukhasa si kanthu. Tingonena pano kuti Iran tingoliza ngati inuyu muli ku Malawi simungatumize ndalama ku Iran, sizingatheke. Iran singatumize ndalama kwanu. Letu anawatsekera njira zonse zotumizira ndalama ngati ina Western Union, PayPal zija sizimagwira ntchito, anatseka ndeuti ndalama zimakhala zamomwemo uchita kunyamula nthumba kutuluka nazo kulowa nazo. Ndeuti iwo sangagulitse madola, sangagulitse mafuta ku dziko lililonse. Mafuta alinawo ambiri ochuluka kwambiri, sangagulitse kwina kuti kose. Wayi chifukwa kuti anawabana zibalo zomoneka ngati choncho. Komanso dziko lina lililonse silingakwanitse kugula mafuta ku Iran kufa ali opsezaso kuti tikuphanitu tikuomberanitu. Aira safari amenewo ali ndi gas ochuluka kwambiri koma palibe amene amagula. Nde iwo aja amagulitsa kwa okhaonso amene ali okula mtima, kwa okhaonso amene amapanga makane ndi America. Tingolekeza ngati amatha kugulitsa zinthu zawo ku Venezuela, chifukwa Venezuela nayonso ili under sanctions.
nayonso imakhanga liyowukira angatogulitsana ku Russia koma lingolekeza ngati Kamalawi sikangaisewo panga deal iliyonse ndi Iran. Embassy enene sangamange, right? Sangamange ku Malawi. Why? America ndi kuti kuza inu mupanga ya America asapanga nawo business. Ma sanctions amaoneka ngati choncho. Ndiyebe zinthu ngati zimene zozo nzona kuti iwo ali akali under sanctions. Komabe still amapanga survive. Still akwalondalondabe kuti zinthu zanu muzitere ndeiwo anakuona kuti tikuona ngati kuti pali dominance afuna tipange dominate from foreign power. Ife sitikufuna kuuza zochita ndi anthu akunja zimene wayankha Minister of Foreign Affairs kuti ifeyo simungatiuze zochita, ifeyo tupanga zathu komanso uranium amene tili naye ifeyo sikuti ndo amabomba yekha yayi komanso ndongopangira experiment chanchani zina ndi zina mmadziwa uranium amagwira ntchito zambiri tufuna tipange zina ndi zina ndesi kuti ndizokhala zoti tufuna tizipangira mabomba ayi. Uko kunali kuyankha kwa Iran. Pakadali pano papezekanso kuona kuti Iran yafufuzanso kuona kuti Netanyahu ndamene amapereka malipoti abodza ku UN wakakhomererako ya Iran ipende pa Ethiopia yatere zimene adapanganso nthawi ya Saddam Hussein. Yayi Saddam Hussein uja akusunga zakuti nuclear weapons bla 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 kukamuphaso. Ndi America imachita ntino kuti ikaona zoti anthu awawa dziko ilili ndilofoka amapita kukapanga atake. Akaona kuti dziko ilili ndilolimba mtima nolonso lotitha kubwezera amakhala chete. Pa nkhani yokhudzana ndi Iran, Netanyahu wapanga set date. Russia yadziwisa Iran kuona kuti Netanyahu waika masiku angapo amene wakhazikitsa kuona kuti afuna aphulitse kumene kuchitika program ya za nuclears kumene kuli uranium kunanga khozera mabomba ako. Wapanga set date afuna akaphulitse kumene koko Netanyahu amene. Netanyahu atauza America auza kuona kuti si nthawi yabwino komanso sizoyenerera pano pakuti mipanga attack Iran zimene wayankhula Trump. Koma Netanyahu akulimbikirabe afuna apangebe chifukwa afuna Netanyahu akhale ngati ali ndi America kupanga attack cha Iran, pamene Trump akudziwa zotsatira zimene zingabwere after kuti Iran yapangidwa attack. Iran ndi dziko limodzi mwa mayiko amene sangapangidwa attack chisawawa kumbali yokhuzana kufuna kuapanga invade kuti kuipanga ngati mene angapange Libya muja foti iwaja panopa anakula mphamvu kwambiri, anakula mphamvu komanso ndionena kuti mwina at the end mwina muthakugonjetsa komabe nanunso adakusosolani adakuphasulani. Polisi yawo pache ndi imodzi, mwatipanga ataki ife tikapanga ataki kwanu. Ndiyebe pakadali pano mpongopongo ulipo sagona ali kumeneko osagona atu nkhani ndi amanyukili atu kumadziwa zimene zikuchitika around kuti kudziwa kuti zotani. Update ina tizikupatsirani tione kuti zizikhala bwanji, komano nkhani ili pano ndi imeneyo. Netanyahu waletsedwa ndi Trump kupanga attack Iran, mwana Netanyahu afuna apangabe attack Iran koma payekha sangakwanitse chifukwa afunikirira mother of all bombs, ABU, chibomba chimene chingati chikaphulika chikapeza pansi penepene pamene alibe mabomba amenewo a Israel amene angapangire attack Iran mpaka na kukaphulitsa kumene kuli zinthu ngati paja zawo zimakhala zapasi paja. Ndiyebe
ma update ena tikupatsireni. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Malawian.